Pagud ka na ba? Manikal na ka? E na ka bisang mag-face mask? Pasyal, gala, gala, tsikahan na ulit? Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit mika-COVID. Yung pong mikaka-infection, COVID, e malalagwa, masakit. Munang-muna, of course, ing isipan mu itang ing bie, malapit na mung, balamu miras ing kayang angganan. At potang atsu ka karin, masakit mu rin, uling ketang kekang pamagdili-dili, isipan mu ala naman dening kekang ayaw. November 27 pu, mesakit na ku buntuk. Mangarimla ku pu. Ita pung lagnat, bagya ya mu. Bala ku mu simple ya mu pung trangkasu. Ana pu, kayabe ke ing misis ku, kayabe ku reng anak ku. Ing masakit pu, menawa la pu. Na-COVID po ako nung January. Ang pinakamahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak ne pung peklat ing kanakung baga, atin neng danum, at kanita pu, memaligwa na la, pindianan da na ku ketang convalescent plasma, at ita pu ing milyari. Lunus na namu ning Apung Ginu nya mabie ku pa. Grasya na na ning Apung Ginu, pakalulu na na ning Apung Ginu, bonus nya ini. Pero balu ku talaga, ala na kung pag-asang kumabie kanita. Ing kung ICU, ing misis ku, atsu ya naman keng ICU, e na ke man mikit. Nya kaya balitang kining itang anak kung king Saint Luke's, mig-positive ya, kebit ya naman ketang ICU. So, atlu kami keng ICU, e na ke man mikit-ikit. O ita pu ing metung a masakit a penandaman ku. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin, eh, dahil nga po sa isolation, walang halos kasama kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa aking room, ano? At itang dati mung gagawan, kekang kapagnasan sumuyu, kekang kapagnasan lapitan la retang kekang kaluguran, e mu agawa. At metung mu naman a mabayat, ya pin itang e ku mekapagmisa, uling atsu ku keng hospital na metung yang maulagang maulaga. Wakasan natin ang virus. We live in challenging times. Ako po ay isang medical frontliner at tulad ng aking mga kasamahang doktor at nurses, kami po ay sumumpang gamutin ang mga pasyente namin sa abot ng aming mga makakaya. Pero kami rin po ay na-overwhelm sa dami ng mga pasyente na nagkakasakit at kung minsan, hindi namin alam kung saan namin sila ipapasok na ospital. Puno na po ang ating mga ospital at marami na rin pong mga doktor at health workers ang nagkakasakit. Dumadami rin po ang mga asymptomatic, yung pong walang simptomas. Akala mo walang sakit, pero carrier la po pala. Wakasan virus. Your contribution, no matter how little, matter a lot. It's better to wear mask than to be intubated. Stay at home, much better than to be in hospital. Preventive is better than treatment. Magsuot ng face mask at face shield. Laging maghugas ng kamay at mag-disinfect ng alcohol. Do not touch your mouth, eyes, and nose. Keep your distance, at least 1 meter away from one another. Iwasan ang mga mataong lugar. at yung mga lugar na kulob. Kung kayo ay pupunta sa grocery or supermarket, siguraduhing walang lalampas ng 30 minutes sa loob. Stay home. Wakasan ang virus. Pwede kayong magsimba sa bahay sa pamamagitan ng mga misa na naka-live stream sa iba't ibang social media platforms. Pwede rin kayong sumali sa mga recollections, pagrorosaryo, Stations of the Cross at iba pang debosyon na ginagawa online. Your health and your neighbor's health is your responsibility. Ang hiling lang po namin ay pakinggan po ang gobyerno, pakinggan po ang mga nasa posisyon, hindi po para pahirapan kayo, kundi po para lang ho mabawasan ang namamatay. Wakasan ang virus, makisama ka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu, ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya, karing sablang makatipun ngeni, king banal mung amanu, at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin king misang iti ring makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Bobet and Lenny Cruz, Cuenco Borlongan family, Jonathan and Kristen Salonga, Jericho Stephen Salonga, Joseph Alfred and Majel Salonga, Avelina Salonga, Jose and Julieta Rivera, Joel and Ann Inco, Josie and Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Gosum Dulay family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Supin, Dave and Maricon Esterwalt, Brian and Marley Leiter, Vicariate of Saint Joseph Youth Ministry, Consuelo Mendoza, Manuel Epipania, Doc Mike, Losa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Juanito, Aime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplandor, Nereo and Joe Tantenco, Adolfo Garcia, Antonio Mendoza, Rodolfo Cuenco, Francis and Elena Gosum, Lorenzo and Antonina Gosum, Ignacio David, Chito Gosum, Sel Gosioco, Danilo and Catherine Castro, Peter and Aurora Torla, Santiago family, Pangan family, Kerubin Soto, Rosario Soto. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Jesus Tayag, Reina Angelit Alili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Alili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Carlen Cruz, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ira Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Mike and Melody Young, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joe and Emmy Lou Di Giacomo, Ruth and Leo J, Tay and Marty, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Jazz Inco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Asmin Minaves, Roa Manlutak, Divina Pingul, Ched Alfonso, Jocelyn Eroso, Elmer Eroso, Juan and Maribel Kayanan, Ronaldo Garcia, Ansa Santiago, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Jerome Mendoza. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Inco, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstain, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Apung Usta Guanlao, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Susan Santiago, Romeo and Nenita Cruz, Ezekiel Inco, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Baby and Princess Serrano, Sophie Romero, Jovencia Rivera, Annette Laquindanum, Dominga Parbo, Lydia Giao, Fernando Danganan, Joseph Ferrer, Carmelino Giao, Arsenia Inco, Josie Inco, Aguedo Sahagun, Billie Jean Pineda, Clarita Gosum, Mariana Lapid, Claire Lapid, Salvador Mina, Vicente and Juanita Regala, Elfreda Manipor, Len Castro, Maria Alexis Ocampo, Rodrigo de los Reyes, Edna Seta Sati, Alain and Minnie Laquindanum, Glenn Sablan, Fatima Judith Ruezo, Erlita Herrera, Jenny Heng, Luis Ancheta, Christina Sanchez, Ivan Nicole Sanchez, Irenea Kiambao, Epipania Liangco, John John and Aime David, John Nereo, Angelina Victor, Myra and Martin Tantenco, Christina David. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Ernesto, Andres, Anastasia, Maria, Dionisia, Catalina, Jesus, Ising, Lito, Ulian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Loreta, Julio, Julia, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Rene, Rosario, Belen, Flora, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Ruben Senior, Angelo, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Alfredo, Benedicto, Arsenia, Maria, Fulgencio, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Eric, Romana, Antonia, Ronnie, Rowena, Philip, Gosum, Norma, Kenneth, John, Corazon, Gosum, Cristina, Felipe, Gosum, Ramir Senior, Dionisio, Felicidad, Adriano, Aurora, Virginia, Virgilio, Jose, Jacinto Junior, Estrelita, Seferino, Ramon, Bioli, Toy, Joey, Jessica, Andy, Aster, Miles, Apung Punang, Ano, Maming, Pepe, Aring, Lazaro, Reynaldo, Lucina, Mario, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Fido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Hambilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Gregorio, Mylene, Magdalena, Soilo, Catalina, George, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Pedro, Maria, Ernesto, Ricardo, Adelfa, Serrano, Sani, Alfredo, Francisca, Santiago, Herminia, Berta, Marivic, Victoriano Junior and Senior and Fortunata. at para karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud ta pung makatipun ngeni anting metung a familia, ban manigapu, makisabing pasibayu king Ginung Dios, ing iligtas na kata ngan kaniting pandemya, ing saupan no ring kapatad tamung masakit, at dinan kapaldanan ding dakal tamung kabalen na magkasakit ngeni kaniting panahun. Tahimik ta pung pakisabi iting malukang intensyon king Dios a Ginu tamu. Ginung Jesus, ika ing tanaman a ubas, at ikami ding ausan mung sanga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ing agta na ning bie a mamagus keka, ya naman ing mamagus kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, nung kasanmetung da ka, kasanmetung mi ya naman king lugud at king espiritu ning kasuyuan ing balang metung kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. E ka matas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran, Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitmuan ding sablang panaun karing amanu na ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas niting dalit. Pagkaluban mu ke ngan sualang mikanta king kekang kapurian, kekaban niting panahun ning pandemya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ding Apostol. Minta ya Jerusalem i Saulo at pekikuanan nang makiabe karing alagad. Dapot ila ngan manglap la keya. E ra abut paniwalan ing tutu ne ping meging alagad ning Ginu. Dapot siupan neng Bernabe at pepakilala ne karing apostol. Melinawa na karela nung makananu yang pepatilip ing Ginu kang Saulo kanitang misan a maglakbe ya, at king ing Ginu migsalita ya keya. Selese na naman karela nung makananu yang menaral i Saulo king mitmung tepangan king lagyu nang Jesus karin Damasco. Makanyan yang menatiling kayabe-abe ra i Saulo king pamaglibut da king kabilugan a siudad na ning Jerusalem. Ala lang takut manaral king lagyu na ning Ginu. Mekipagsalita ya at mekiargu karing Judio a biasang Griego, at deti buri reng paten. Inyang abalitan da iti ring kapatad, tiki re i Pablo karin Cesarea at pepapuntalan de karin Tarso. Milyari pin king mikakapayapan ya ing iglesia king kabilugan a Judea, Galilea, at Samaria. Meragul ya at miragdag ya miembru king kapamilatan na ning kasaupan ning Espiritu Santo, kabang susulung ya king pamibiebie at takut king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian da ka, O Ginu, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu. Purian da ka, O Ginu, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu. Kakung panata, tuparan ku king arapan da ring ating takut king Ginu. Mangan la at kumabsi ring maluka, detang king Ginu magdulap purian de. King kapilan pa man misaplala la. Purian da ka, O Ginu, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu. Ding sablang tau, abalu re ing Ginu at kilalanan de. Pasiratang la ring sablang bansa ban samba king Ginu. Ding sablang mayupaya at palalu, keya duku la. Ding sablang king alikabuk menibatan, duku la ngan king keyang arapan. Purian da ka, O Ginu, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu. Ding anak a mibait king panaun a daratang, ya ing karelang suyuan. Ing paintungul a lahi, balitanan ya dikil king Ginu. Ila naman ipasyag da ing keyang katuliran, karetang e pa makabait ing sablang keyang depatan. Purian da ka, O Ginu, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu. Purian da ka, O Ginu, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Anak ku, e tamu sana lulugud king kapamilatan namu ning amanu o salita. Ipakit tamu ing tune lugud king kapamilatan ning dapat. Kaniti tamu akilala king ati tamu king panig ning katutuan. At mitahimik ya ing konsyensya tamu king arapan ning Dios. Nung sakali man liligaligan na katamu niti, uling maigit ya ing Dios king kekatamung konsyensya, at balu na ing sabla. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatamung konsyensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tatanggapan tamu ing nanumang aduan tamu keya, uling pemintuan tala ring keyang utus. At daraptan tamu itang babie tula keya. Iti ya ing keyang kautusan. Maniwala tamu king lagyu ning keyang Anak, i Jesucristo. At mikakalugud tamu antimo ing inutus nang Cristo, ing mamintu karing kautusan na ning Dios. Manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. At king kapamilatan ning Espiritung pagkalub na kekatamu, abalu tamu king manatili ya ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Manatili kayu kanaku, at aku manatili ku kekayu, ngana ning Ginu. Ring sanga ku, mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang sinabi karing kayang alagad, Aku ing tune tanaman a ubas, at ing Ibpa ku ya ing mananaman. Pupututan ne ing balang sangang e mamunga, at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga, ban lalu ya pang mamunga. Malinis na kayu ngeni, uli na ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili kayu kanaku, nung makananu kung manatili kekayu. Ing metung a sanga, e ya makapamunga king sarili na, makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king tanaman a ubas. Nung e kayu manatili kanaku, e kayu makapamunga, antimo ing sangang e makapamunga nung e makataid king tanaman a ubas. Aku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. Nung manatili kayu kanaku at aku keka, mamunga yang dakal, uling ala kayung arapat nanuman nung makakawani kayu kanaku. Ing e manatili kanaku, mengari yang metung a sangang miyugse at langi ya. Ding anti kareting sanga, titipunan la at iyugse king api ban maduluk la. Nung manatili kayu kanaku at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu itang nanumang buri yu at mipagkalub kekayu. Mipaligayan ya ing Ibpa ku nung mamunga kayung dakal, at king makanyan a paralan, maging alagad da kayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Juan, chapter 15, verses 1 to 8. Ngana ning Ginu, "Aku ing tanaman a ubas, ikayu ding kanakung sanga. Mamunga kayu nung manatili kong makataid kanaku." Simple ya mu pu ing amanuanan ning Ginu kaniting ebanghelyu. Itamu ngan pu, itamu ngan, pati reng kasama yu, pati reng e yu kapad, pati reng kamuan yu. Itamu ngan atin tangan pangataid-taid or connection king Ginu at king metung at metung. Itamu ngan pu, alang exemption. Itamu ngan. Atin tamung connection, atin tamung pangataid king metung at metung. E na pwedeng sabian ning metung, "Aku mu, ala kung pakialam kekayu. Mie ku akung dili." Ali pu. Imposible pu ita. Itamu ngan, ing Ginu mismu yang sinabi, atin tang connection, atin tang pangataid-taid king metung at metung at king Ginu tang Jesucristo. E na pwedeng sabian ning metung a lider, "Maanakpi kayung lahat, wala akong pakialam sa inyo, mamatay kayo sa gutom, bahala kayo sa buhay nyo, wala akong pakialam sa inyo." E na pu pwedeng sabian ita. Metung ya pa mu lider. Bisa ya o ali, atin yang connection kekatamu, at itamu ngan makatuglung tamu kaya. Nung mibagsak ya, aliwa mu yang mibagsak. Itamu ngan makataid tang mibagsak kaya. Nung sumulung ya, kayabe tamu. Itamu ngan misalba tamu. Minsan pu misabi-sabi la ring mialiwang parti na ning katawan nung ninu ing importanting dili. Ngana ning buntuk, "Ala nang pisasabian, aku ing importanting dili, aku ing mimisip, aku ing magdesisyon, nung ala ku, ala ko ngan." Tinutuloy ing pusu. "Ba," ngana, "pakakalale ka," ngana. "Aku ing babie daya keka. Nung e da ka dinan daya, anta makaisip ka, minsan ka mangasyas at ma-stroke," ngana. "Ba, ba, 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 pakalale kayu," ngana ning mata. E ke kakalino nitang kasebian, ing mata yang awang ning kaladua. Yakung manakit, so aku ing importanting dili. Ngana ning bitis, "Ali. O nung e ku galo, nu ko miras, nu ko mipunta? Ali, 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 ala aku importante." Migsalita la ngan. Pati ing batu, migsalita ya, "Ali, yaku maglinis keka, yaku importante." Bandang tauli, migsalita ing buldit. "Ali," ngana, "aku ing importanting dili," ngana. Anyang damdaman ding buldit, "Kelian ya mu. Takla ka mu nga mu, nanung sabian mung importanting dili? Makuna ka ken, ala ka ken pisasabian, ngara kaya. Mau ken, mabuluk ka mu." Ane kamua ing buldit. "Sige, lon tamu," ngana. "Manyara kung paruminggu, lon ku nang malyari kekayu," ngana. At minyara yang paruminggu pin ing buldit. Mumunang aldo, medyu melilyu la. Kaduang aldo, medyu e no mipangasnawa. Katlung aldo, mangaskad na la. Kapat a aldo, sinukul, "Sige, sige, ika nang importante dili, ika nang parasuku na kami, ika importante dili," ana. Kanita la pa mipasno. Alang importanteng dili. Itamu ngan, connected tamu king metung at metung. Atin yang halaga ing balang metung. Konkretong alimbawa pu. Itamu keti Betis. Pagmaragul taya ing kekatamung heritage church. Masanting ing altar, ing retablo tamu. Me-declare yang national heritage. Metung kareng pekamalagung dili, nung e malagung diling pisamban keti Pilipinas. Pero, e me akawani ing heritage keni mung retablo. Aliwa mu ing heritage tamu ining retablo. Kayabe tamu pu keng heritage ning Betis. Deng tradisyun tamu, reng kaugalian tamu, ing lugud ta pisamban, ing mitipun-tipun ta pisamban, ita bahagi ne ning heritage tamu. Aliwa mu ining altar. Potang sabian tamung heritage, aliwa mu ing akakit tamu, kayabe ya pu keng heritage tamu, ing sementeryo tamu. Nung nukarin atyu itang iconic sikat, aku ngeni bukas ika. Nung nukarin itamu mung ating tradisyun, 9 days novena karing miangubie tamu. Ing lugud tamu karing mete tamu, kayabe ya pu ita king tradisyun tamu, king heritage tamung pagmaragul. Kayabe ya pu king heritage tamu ing pamandukit tamu, ing gelingan tamung gawa king dutung dukit nanu ya man. Kayabe ya pu ini king heritage tamu. Kayabe ya king heritage tamu ing balang metung kekatamu. Kayabe ta keng heritage deng kasiasan ta buntuk, deng makasarili tang panalawe. Kayabe ta ngan kening heritage a ini. E tamu sabian ini mu ing heritage. Ali. Minsan pu inyang fiesta, primeru kung fiesta keti, mengumbira tang mialiwang pari para magmisa. Kaybat atatandanan ku, asabi ku kekayu, pagmaragul taya pu ing heritage, pero tandanan yu, ing heritage tamu, aliwa mu ining altar. Ding heritage tamu kayabe la ring dakal a paring sinuyu kekatamu, meging bahagi na ning kuwentu ning kasalpantayanan tamu, meging bahagi na ning bie tamu ngan. Ini pu ing Heritage Church. So, potang sabian yung Betis Heritage Church, e ya mu lalun ing retablo. Lalu ne ing balang metung at metung kekatamu, lalu ne ing maragul tamung kasalpantayanan king Dios, ing pamiyabe-yabe tamu anting Betisenyo. Atandanan ke pu ing milabas a Santo Papa, Pope Pius XII. Ya pung Santo Papa anyang World War II. Kitnan de, kasi e ya migsalita anyang pamaten do ring Hudyu. Metung pung sisti kening Santo Papang aini, Pope Pius XII, menahimik ya, maski inyang balu na nang pamaten da la, milyun-milyun deng Hudyu. Kayari na ning gera, kitnan de, kumusta la pu reng heritage na ning pisamban? Nganang mekibat, kanita ngana bala ku reng heritage, deng mangasanting a painting ning pisamban, deng mangasanting a rebulto ning pisamban, anya e mi balu makananu mi lang salikut keti Vatican anya magyera. Akalinuan ku dugu, ngana, ding heritage na ning pisamban, ding tau mismu. Makananu ta lang ingatan at lilingapan ding tau mismu. Deni ilang tune heritage ning pisamban. At sabian na ning Ginu ngeni, e ko mawawala pangataid kanaku. Dapat mituglung-tuglung kayu. Dapat konektadu kayu. Ban kanita apagmaragul ya ing talagang pisamban ning Ginu, ing talagang heritage ning Ginu. At tandanan ku pu niya malati ku, potang lumual kami, walu ke pung mikakapatad e. Potang tuki na keng simbang maku, o kaya Fiesta San Fernando, tuki na ke king perya. Tandanan ku, nakarakal tau kanita, sentro ning San Fernando e. Nakarakal tau keng pisamban, nakarakal tau dalan papunta pisamban, king perya. Metung ya panabilin ning ima ku kekami, ngana, e ko milalako pangataid king palda ku. Nung ali, malili kayu at e da na ko akit. So, ita pu ing panabilin na. So, potang lumakad ne papunta pisamban, makatuki ke ngan ikeng walu, makataid ke ngan king palda nang ima ku, e mi abibili. Minsan fiesta, nakarakal tau. Ay, talagang pekatalan keng palda nang ima ku, pota malili ku, talagang siksikan, tuki-tuki kami makaya. Pangaras ku pisamban, pangalawe ku, e ne paldang ima ku ing tatalnan ku. Aliwa yang palda. E ku balang milyari. At uli na nita, ditak na ku melili. Talagang migaganaka ku. Balu ka. Apna mu ikit na kung ima ku. Ini pu ing amanuanan ning Ginu keng ebanghelyo. E ko sana milalako pangataid kanaku. Remain in me, ngana ning Ginu. Manatili kong makataid kanaku, lalung-lalu na ngening pandemya. Nung ali, mawala kayu. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idala tala pu ngeni king Dios, itaid tala kaya ring kekatamung panalangin, at nga tamung magsumamu, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ita ngan pu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing tanaman nang ubas ning makalaganap a iglesia, ban ding keyang talasalpantaya, manatili lang kasametung nang Kristo, mibibie king lugud at palaganap king keyang pakidamayan at pakamal, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing Kristianu, karing bayung iglesia, ban maging masigasig la king karelang kasalpantayanan, para karing talasalpantaya, karing matuang Kristianismu, ban e la milako masabal king karelang kasalpantayanan, para karing sasalpantaya, karing mipasakitan a iglesia, ban matatad lang talakad mantabe king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing mananam ubas at ding sablang ortelanu, ban ding karelang obra, mikasapat lang bunga para kekatamu ngan, ban alang metung mang dumanup o kumanung pasibayu, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ginulut king Santa Iglesia at kang Kristo, king kayang makayagyag dang alimbawa ring mayap a Kristianu, ibalik do sana king dalan ning Ginu, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Chito ampo i Magdalena Dairit, king karelang 30th wedding anniversary. Na sana bendisyunan no ning Ginung Dios ing masayang pamiyabe-yabe da at pamibie-bie. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Paz Dabu, JC Alipio, Bryce Sian Gozum, Lexin Lacson, Miralyn Kayanan, Shirley Reyes, Joseph and Alfred Salonga, Queenie Viray, Philip Roque, JR Giao, Lauro Dionisio, John Philip Mercado. At para pu karing kayaduanan da, Rizel Lanuza, Henry, Angel Salas, Among Nitoy Malyari, Albert Dale, i Charlie C. At para king kapasalamatan na pu ning Vicariate of Saint Joseph Youth Ministry, i Josel Angeles. At para king kapayapan ding kaladua ra ri Lai Salas, ampo i Rosario Coral Ledesma. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding sablang kayanakan tamu. At para karing sarili tang familia, ding sarili tang anak, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, turuanan mu kaming parating tatalan at makataid keka, ban kanita midinan keng bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sa king ing sabla ming gagawan, patnubayan ning beluan king kekang katutuan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristo meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Anyaduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pangahari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Ditak mu pung kapabaluan, bukas pu, wa pin pu ing kekatamung 449th anibersaryu anting pangatatag metung a parokya. So next year pu, 450 years tana anting metung a parokya. Ing pangakristiano tamu keti Pilipinas, 500 years ne. Ing parokya tamu, 450 years ne pu bukas. Ay, ali, next year. So, ing maragul a selebrasyun, asahan yu pu next year ya, May 2, 2022. Kanita tamu pu mikamaragul a selebrasyun, pero mag-umpisa pu ngeni mag-countdown tana para king aldong a ita, May 2, 2022, next year pu. Ken pung Lunes, atin tamung misang alas 5:30 ning gatpanapun, uling kafiesta ne pung San Felipe ampo i Saint James the Lesser. Aliwa ya pu i Saint James Peregrino ing patron tamu, king Saint James the Lesser. Kapiestan de pu keng daratang a Lunes, so atin tang misang 5:30, 5:30 ning gatpanapun keng Lunes pu. Kaybat ini pung altar of candles tamu, palub yu pisamban, halus ya rin ne pu. Itang panalangin atyu ne, reng nang sulu ilang panayan tamu, ampo retang imahen na gawa nang Kong Willie Layug, Santiago ampo ing Birhen ning Pilar, ila nang panayan tamu. So bukas pu, mamie keng libreng kandila, tunggal mu balang katau, ba ye pung sindian karin at itamu ngan manalangin tamu. Metung mung panalangin, na sana iligtas na katamu at ning familia tamu ning Ginung Dios, kapamilatan niting kandilang sisindian tamu. So kaybat pu misa bukas, pwede kong kumang metung kandila king opisina, dala ye karin, sindian ye, pangadyan ye pu itang panalangin keng arap. Bukas mu pu ing libre, ne? Kaybat na pu nita atin nong singil deng kandila. Okay? Kaybat, kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal, i Mark Christian Yumul ning Angeles, kasal ya kang Camille Marie Torres ning San Juan Nepo. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Pasalamat ta pu pala karing dakal a sasaup babie kekatamu. Lalung-lalu na pu rening kapatad tamu abroad. Atin pung pepadala kekatamu, 50 mil la, penyalita la pung abias, so atin tang pamie abias bukas, 50 kaban ing seli mi initially, para ipamie karing pantry yu bukas. Mi-distribute la pu bukas kareng baryo yu, alas 10 pu. Kaybat ing Betty's Best, ining siping tambale, mamie ya naman frozen foods bukas pu, pipitnan-pitnan mi la mu naman deng gambaryu para ipamie. E la pa man pu megisan dening abias pamie tamu, anyang gatpanapun, atin na naman etad, 20 kaban abias. Ibat la pu keng metung kakaluguran, i Charlie. So, pepadala ya pung 20 kaban a abias. At deni pu, ipamie la ngan karing pantry tamu karing baryu. Ban atin tang pikukuanan pamangan, neng gipit tamu pu. Balang Domingo pu, makabuklat la ring pantry tamu. At mialiwa pu, dakal pa pu mabie. I Kong Bong memie yang tilapia nandin, mabie tilapia, atin pung mabie ebun, at mialiwa pung delata. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, dakal pung salamat kekayu ngan, king alang angga yung sawang pamanyaup karing kapatad tamung magkasakit. So, tahimik ta lang pangadi, reting kang donors tamu, reng kang benefactors tamu. Pangadi ta la kayabe da ring familia tamu, at nga tamung maus king Birhen, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngeni, simple ya mu pu. Lumawe kong metung a familia na pwede yu pung saupan. E ye asa keng pantry, e ye asa keng parokya, ikayu mismu pu. Metung mung familia. Tahimik ye pung saupan, maski nanu mung aibie yu, ayabut yu karela. Okay? Ita pu ing assignment tamu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu, potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu.